serius gitu. Ah, tadi. Bener nih, misalnya latihan aja main bos. Stop, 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 stop. Wah, wah, kadung demen. Ah, itu gua. Aduh, nah, kurang ada sih, Bang Beko. Ini benar-benar generasi muda, baru generasi yang betul-betul menjadi tulang punggung desa adat. Aduh. Desa adat Belayu. Tepuk tangan. Gong. Oh. Bang kéné mara truna-truna anak. Jak seken mantep magamel sing ada petik sing ada. Ngaplir. Sampai namping ngapa tuh kontongnya? Yén biasané rumah tiang sampun truna kéné magamel paling sing ini namping telung botol, itu limang botol. Ya! Waduh! Mana yang bisa, bisa, santai, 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 santai. Lagu kan nak mancing ini kan. Ijab ada aja ide. Aduh, ya. Tapi tadi minum tadi kéwala sing tadi bes keras. Seken. Kena ikan. Kena tiang pidan peminum, Bu, jakti. Jani nuras panak tiang gitu, Mas. Tiang lah panak dulu, aduh, saya dipeden ji bungut, Bu. Tiang waé nang mau munyah dong ini. Tiang sing bani ngopak, tiang gitu pidan. Makanya mangkin tiang nepuk nak minum-minum kéné, bau biasa bagi tiang. Karena mangkin kéné, mangkin tiang lén kelas peminum tiang. Tiang bau mereren minum. Ampura Gus, tiang nak bau mereren minum. Nggih, tuni tiang itu daunnya. Nepuk nak minum mereren. Ini dua gelas, dah. Ada ini di belakang, ada nak minum masih mereren. Tapi minumnya mangkin iki ampura jujur ya orang minum mangkin itu minum kelas bawah hanya. Bir, arak, whisky, minuman kelas bawah. Yén tiang dadi peminum, sebelah dadi peminum, minum minuman kelas atas. Buka. Di belakang kampil, damping bukanya gading. Tuh minum minuman kelas atas tuh. Aduh, nembé tiang polih ngaturang ayah mriki ring Belayu, suksma ring panitia penyanggra dué luar biasa, tepuk tangan niki ring panitia. Mara mukat tiang mriki ngaturang ayah, wih, asa tawang tongosné nah. Viral asané pidan nih. Né Betara né ngelangi dini lah nih. Ternyata mencelep yang ke belakang, oh, sajur. Tuh, Betara di teng kajo nang ngelangi lah nih, mana proses. Mangkin sampun linggih mah itu. Srét mencelep, mantil tongos payas, pite ora. Tuh. Hampir das liwat dan lain kajo yang liwat tuh panggung. Aduh. Yén banyak ini pembangunan riki dija alih, Bin. Yén banyak muni raga mau yadnya demen nanti. Tapi malah ibu-ibu lo, kasar wajah moyatnya ibu-ibu paling nomor satu demen ati. Tapi pegawai kena tiang ngerti, yén ibu-ibu itu kasar mau moyatnya, mau odalan, mau aryo, mau dano, cara nyanyi, yang nomor satu demen ati. Apa karena gitu? Mau payas, man. Cedok munapi, Bu, jago pasti tu, jangan loloh bang mau payas yang nomor satu, kemudian mereka. Tapi mau yang banding orang itu, kuren dia jumah gitu. Tiang sing sombong, Bu, kuren tiang jumah tu klian rejang renteng. Klian ni, Bu. Makanya odal di Pura Dalem, bos nggak kasih ini udah 3 bulan masih muda. Latihan rejang renteng di Balai Banjar. Semangat latihan, dengan latihan sanyo, latihan pedeng nyetel. Terus 3 bulan tiang lah kucit jumah ukur mati mau kentel. Kéwala pun semangat yang ada orang ayah, apa Déwa Ratu di kalau odal itu. Odalan di pura jam 8 peteng ini pada ada mungah. Yo jam 7 semangat bawa ke salon. Mau payas. Jam 12 tengah mulih ngomong kucit ngamah. Tiang sing ajung, kuren tiang tu ngomong kucit ngamah, Bu, nak ngangon bulu mata. Misi lipstik merah pipi, ngangon sanggul, natap ngaman kucit. Coba bayangkan tu mau jalan ke pandang kucit, ke di kandang kucit, priuk, bengong kucit. Sing ngamah kucit. Mirip berpikir yo. Tumben ada céléng mau sanggul. Kéto semangat kuren tiang, ibu-ibu pasti kéto masih semangat nih ayah, jadi subuh kalau ada orang ayah. Kuren tiang itu boleh selalu bang mau payas ke nomor satu. Kéwala nak kuren tiang api kudiai mana maya sepuh, api kau salon, api kijo aja kuren tiang tuh Déwa Ratu jelek nih. Jak tiang berpikir bener nepuk kuren tiang jak kudiai aja ibadah mayasin, jak nyelek kan dokin. Tepuk kurenan pisaga, jak sing mau payas, jak nyegeng-nyegeng dokin. Jadi maunya moni-moni gitu, patut cerita tiang. Kéngkén sing kéto, Bu, potong kuren tiang, Bu, gedé. Enep. Badeng. Sing selem badeng. Siapa tapi kita tiang yang luar biasa setia ngajak kuren tiang. Karena kéngkén nanang tiang urin tiang pidan. Eh, yan, yan jebuk, eh, jebuk ada dia. Yang ci sukses hidup di bumi ini, ci sukses dadi jelema, ci harus setia ngajak kurenan. Kenapa? Karena di balik kesuksesan seorang laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Tepuk tangan. Éling itu untuk laki-laki semuanya. Di balik kesuksesan seorang laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Yang mendot lebih sukses lagi, ayo tambah beberapa wanita lagi di belakang. Banyak liun. Ya, beda begitu dia ngasih dia ngajak kuren tiang hijau, kuren tiang atang dia sekan bumi semangat orang atang ke pekan, dia atang ke pekan. Merekat di pekan menjemak bagian gelap. Gelap. Mencelep ke pekan menggelap, Bu, ke sisi menggelap, ada nak nepuk kan iri ya. Ijebuk meromantis. Hah, ada sing, Bu. Sing boleh romantis tuh. Isi tekan bagian, karena yang yo lebang di pekan ini, apa tepuk itu beli tuh. Pung dagang sandal, bu sandal beli tuh. Celana, celana beli. Yang mau tekan bagian isi, uli mencelep kan di posisi sing mau belanja. Kira sayang nah ngajak kuren kantong aman tuh. Tapi dah begitu yang sing sempat sing lakukan jelek, sing sempat seken. Tapi makawin kita, tiangnya jadi itu di desa dia, Bu, yang terkenal orang sukses. Wah, ijebuk jadi sukses, kemudian sekarang lakukan iya. Jadi, Bu. Tapi makawin udah kuren tiang. Pidan, dugas baru juang tiang, kuren tiang itu nak cenik. Menék 40. Jani lantas bos lain tiba nomor tiang kurenan astungkara mangkin sampun 98 kilo. Tugas galung ini lagi cuk sing kebang. Siapa yang pengen kuren tiang jelek, tiang sing kéngkén, tiang bangang lah kuren jelek. Kenapa? Karena kuren tiang di samping jelek tuh awet. Seken, makanya menurut iki ada Melayu yang ngalih kuren yang pengawet, diolas do ngalih kuren yang jegég. Jegég to tiang yakin umur 60, 70 pun sing nu jegég. Coba kurang jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet itu. Siapa yang pengen dan kurang tiang jelék? Nggih, tiang sing ngéngkén, tapi dua kurang tiang tuh, oh, dadi. Ngalih pis ya dua. Dua sajan bu ngalih pis, dija jajang pis, ya bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, dija jang bakat. Makanya tiang ngalih kurenan tuh nak milih, Bu. Milih tiang ngalih kurenan tuh. Carané milih ngalih kurenan ini dulu dia begini. Pang nyak romantis cara tiang. Pelajari sifat calon istri Anda sebelum dia jadi istri. Pelajarin sifat aluh. Carané melajarin sifat aluh tuh di dija, uli pakaian. Dong alih uling baju, dong alih uling kamen. Carané mempelajari sifat seorang wanita, alih uli di warnan BH-né. Nah, sing percaya, Bu. Warna BH sangat menentukan sifat wanita. Contoh, yang ada nak luh bajang, demen nganggon BH pewarna barak. Beda kayak suba nganten, sifatnya pasti pemarah, pasti. Tapi mau ada orang pasti. Mau bukti, kurenan tiang jumah. Pidan dugas bajang, kurenan tiang 16 lah BH. Buku 16 barak warnané kok. Jani ngelah panak kalau besik tuangnya cek aduh. Pemedih nih kayak. Yang kemudian panaknya kan ibunya halus begini ya, barang memang nyampat sih gitu. Wah, Yon, yang kemudian dulu barang apa? Jenengnya mataci. Ngelik mata di panak. Kalau bajang demen nganggon BH mawarna barak. Jadi kalau bajang demen nganggon BH mawarna kuning, beda kayak suba nganten sifatnya pasti pencemburu. Jadi cenidra kan bagian. Jadi kecuali somah, kita gue mani-mani, kena melalui nang pesu, koné liwat, udah yang pulang kok, telepon. Beli jebok. Kal kija milu. Cek pingsan kita jelas. Nah, makanya lagi, yang ada nak luh bajang, demen nganggon BH mawarna selem. Né diolas tuh juang, diolas. Yén ada nak luh bajang, demen nganggon BH mawarna selem, né mau ciri anak komel. Men dadi selem tuh warna BH-né kan sing tiang umah BH-né tuh. Eh, lo, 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 lo. Jangan tagel tiang men sana. Eh, lo, lo. Nah, niki urusan lagi. Nah, beda aja ada luh bajang. Demen nganggon BH mawarna putih. Hati-hati nih. Beda kayak yang berjuang nganggon somah, sifatnya pasti ke dewan-dewan. Syekh Sang Betara, besik uling semeng katika peteng. Semengan nanding canang, tengai nanding daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Makanya tiang matur iki, ring anak-anak, runu-runu sareng sami ring Melayu, yang teldot ngalih somah, ngalih kurenan, kaya bujuang sifatné pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing ke dewan-dewan, alih tunangan ané sing demen mabihak. Wah, orang sih, Bang. Wah. Sing aja maksudnya sing mabihak, sing aja melalung. Sing mabihak itu artinya keterbukaan. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Ané luh harus terbuka ajak né muani. Itu masih né muani harus terbuka ajak né luh. Yang bejak kedua terbuka kan énggal pragat gaé. Kinten menarik kan aku jam mangkin ngelah nyama, pang ada ajak ngatur ngayah masih dija makanya kau icilik ijo kada lagu polo ni. Elek, maksudnya mau bayar. Ada apa di banci ni? Beruk nyamping cikang beling nang golokan cingkal gading. Teras cicing ruang ruwing baluan liling gomleng cino kobengan. Boleh. Matur kusuma. Ora, Ji. Terima kasih. Ngono kuwi apa ya, Ji? Iya, matur suksema. Maturan kesema. Suksema. Masuk sema. Iya. Suksema. Pangkok. Bengkong. Kaping ajengan, Mas. Maksud siapa sebenarnya tuh? Pertama-tama, kaping ajeng. Ajengan lo leklek kan sekitar maju. Inggih. Nyomaning. Ulangi. Nyumunin. Munyungin. Ah. Nyumunin. Nyum. Nyu. Nyem-nyeman. Apa? Nyumunin. Tuh, Bok. Dia tuh. Meceki. Iya. Dia udah meceki main. Bang, Bok. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng pengit Ida. Selamat malam. Duh, rahajeng wengi, ci pengit. Entut ke Denci. Rahajeng wengi, Ida dane sarengan samian ya nggih. Ampura ya tiang maduur meju. Majujuk. Majujuk ci meju. Mara deket di meju mau kita magelekan. Ada. Meju. Juk. Hei, praga malu, malu nang Ida dane beten melinggih. Aduh, ibu-ibu pecel pepek sama. Ibuke melinggih apa? Pedampiak si pecel pepek. Niki mula buang niki. Bungut si buang. Masa melinggih pek dampiak? Pedampiak sing pek. Ibu-ibu sing misi Apa? Pek dampiak. Ah! Ini mula buang niki kayak bulan apa? Eh, bungut sing pedampiak. Bapak-bapakne mriko celapak-celapak. Bapak-bapakne glindang-glindeng, celapak-celapak. Bapake glendang-glendong. Glindang-glindeng. Kong jure. Terus pelih cepok kapeluk, pelih dua kapeluk, kapeluk. Suud ngigel opname. Saja ngomong ke 12, agak 50 pelih. Kan daripada ci kan ngapluk, cang sing man ngapluk. Nah, sia. Cang ngapluk kok ya. Si udah ci ngapluk nas, sia. Tapi nggih Sugriwa sareng sami. Apa? Sugra. Es usu. Susunnya nih. Iya. Apa? Es usu. Es usu. Agra-gra. Agra-gra. Sugriwa. Sumbali. Sugriwa, Sugriwa Sumbali itu adane cerita Ramanaya. Wah. Eh, Margarana. Iya. Apa Jembrana ya? Sik. Apa? Ramayana. Tuh, Mbak Ramaya menyamon. Ah! Ramayana. Tapi kan Sang Rama ngelah nyama. Gitu. Rama, Laksmana, Sinta, Landa, Puki, Puki. Uku dong. Hah? Uku. Uku gitu. Iya. Uku. Kuda kelion papat. Kuda kelion papat. Kuda kelion apa ya? Ben mana ya? Kuda. Kuda apa mana? Gumregek. Gumreg, gumregek. Gumreg. Coba, coba Sinta, Landa, Ukir, Tolu, Papat. Oh, kan? Itu mau pedekan dong. Gumbreg sama dengan paspat. Ampura, Mbok, kadang-kadang ya tiang pendidikan, Mbok, bingung tiang. Niki mbok ya nak Bali asli ya tiang nak Jawa. Tapi astungkara ya. Astungkara. Astungkara tiang sampun dados nak Bali. Pang gondong 27 ya demen ya tiang dados nak Bali ya. Ya, nang ki demen. Yo bangga sebagai orang Bali, nak Bali terkenal seluruhan dunia. Ya. Terkenal jemet makarya, tepuk tangan ya buat nak Bali. Itu menurut saja. Dek, cara kurenan tiang, Bu. Kurenan ci? Ten ajunan ya kurenan kedidi tiang nak Bali kurenan ya. Oh, kurenan ci nak Bali? Nggih, nriki saking Tabanan nika di samping Peken Rajapala nika. Dauh pala. Ada. Dauh pala. Dauhan pala kan ngelodan di Bongolan nika. Adi bongol. Desane apa ya jenengipun ya? Aku dari sing bongol asa ada bongan. Bongan. Bongan, bongan ya nak. Ben ningah ben sing kan bongolan ya dadine. Oh, ci bangga lah kurenan nak Bali. Nak Bali jemet megae, kurenan tiang tuni jam 3 das lemah gen mbok bangun. Langsung megae. Ngencah gen pulas tas gen. Nak kiap, Bu. Matane kiap jam 3 kijap-kijap. Ya anyang-anyangan. Lek, yen nak megae to ibu-ibu dini bangun jam 3, jam 4, bangun langsung paling sing jam 4 malu. Ya mengkira nyampat kan ke belakang ya malu anyang-anyangan. Basang kekeh bungset mentul beten mentil. Ah, niki kula buang niki kayak dia. Kan dia mau bungut ya. Jam mbok itu nyampat. Di pekarangan, di telajaan, di lebo pang kedas mbok nggih. Nak Bali demen resik-resik kedas-kedas. Aja. Suud gitu mara manjus. Manjus. Suud manjus mara mekamen. Kamen. Sing nyaluk celana malu. Lamun mekamen sing macelana masuk angin apa menengah. Ya. Niki kula buang niki. Si pas meripet sih, langsung mau celana, mau mekamen, mau baju lengkap. Masenteng. Masenteng. Sembahyang. Nah, nasi hijau. Sedereng makarya, mangda mapi kolih ya, napi karyanin ya. Nunas ica dumun, majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Aduh, tuh, Ida Sang Hyang apa ya? Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa, Trisandia. Trikayane parisuda, oh. Trirena, Trilali luli lali. Niki pun buang niki apa? Kemo, Boci. Hei, Trisandia semengan, semengan Trisandia, padahal ada semeng gae ya, Mak. Semeng megae, Bu, bergagapan apa adane megarapan. Megarapan. Tengahe ben megae kurenan tiang. Ben megae. Sore-sore ben megae. Hebat. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megae masih. Oh, itu buang, Ci. Nak lembur. Caknya. Cang. Semere gedut. Wah, niki mula buang niki. Ngut, Ci. Nak mula keto nak Bali tomplok rainan kan akeh ya. Yu. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Bu, repot. Benjang Buda Kliwon, ben Puan Purnama, to sibuk. Nah, alian-alian serba kewah, mangkin tetep manten nunas ica. Tekuni apa yang kita bisa lakukan. Nah. Astungkara wenten suecan Ida polih rejeki. Saja. Tepuk tangan buat Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wah. Majeng Tuhan Yang Maha Esa, ya. Bersyukur kepada Tuhan, ya. Syukuran ya padanya Tuhan, ya. Kalau di Bali asal pondang nang makelo banyak Tuhan, nggih. Lamun sing ada hujan makelo dini Tuhan, ditu Tuhan. Mila Tuhan. Tuhan tuh sing Tuhan. Tuhan timbal belusan tuh. Bu mangda terhibur nggih, saking nangun yadnya pang napi wastane labda karya. Hah? Mangkin persembahan nih pang lengkap nih Sendratari. Kocak dulu kan? Ngibur ida dane masyarakat riki ring Blayu. Brasil. Brasil, Blayu. Nggih, yen konden Brasil kan nu kenceng. Jadi bo Brasil bo layu gitu. Oh. Ini bo Oh, Boji. Bo madok atau bo layu gitu. Sendratari kae? Sendratari. Wajah duo iki jenenge. Oh, nak muruk malu nyanan yan ba luung kan bin alih di batan nyuh, batan angko, batan bungsil, batan. Ya, onyang batan. Sing. Oh, latihan malu. Latihan. Apa di Mas Sato? Sakuane Arjuna wiwaha apa nangun tapa brata semadi marwantenin gunungan Indrakila. Oh, Sang Arjuna nangun tapa yoga? Nggih. Gunung Indrakila. Nggih. Satuane? Satuane pokokne digoda sama celeng. Kenapa celeng? Arjuna metapa digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumeh gunung. Sang Arjuna metangi ambek panah, panah celeng. Trang tang tang. Mati celeng. Muntuk kan? Bedi-bedi ya. Wah, muntuk ngerti, Cak. Oke. Ya, ya, Cak, dadi apa nih? Nah, terserah ci dadi apa kan ci dadi. Ah, ya, oke, siap. Cang Arjuna. Terus, Cang? Ci terserah ci, celeng apa gunung? Nah, tinggal pilih ya. Lho, kok nengeng matan cine? Sang socem bocil. Galak-galak kan. Kok jo bumi cang mai ke Belayu ngigel cak dini dadi. Di celeng cang. Lagu ka dini gaung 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 panah. Adi. Aja cak sing mana? Ci jeneng jelek kok sing nyak dadi celeng. Oh, jelek jelek jelek. Kene carane Arjuna pang metapa, celenge pang lumeh gunung. Terus? Raga jak dua ceritane swarga loka. Di swarga. Nggih. Swarga gitu. Ci dadi Sang Hyang Indra. Oh, pas cocok. Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Indro. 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 Timpalne Dono Kasino. Grup pelawak kok mati kalau tuh. Timpalne Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Indra, Sang Wisnu, Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Nggih. Ci? Cang dadi dedari. Iki sebenarnya gini. Dedari tangkil, Sang Hyang Indra medil, anu medal, utus dedari godain tapanya si Arjuna. Untuk kan? Nggih. Ah, ngerti. Oke. Bisi gamelan? Lho, gamelane, gamelane. Gong, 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 siap. Lho, jenenge gamelan ya dini ya. Ani dini apa dini ya? Aduh, sik to. Sareng-sareng ya, nggih. Gamelan Sendratari Batir, perampang padi, pak, pur mamang lumpur, mamang lumpur, mamang lumpur, mamang lumpur, perampang di, pak, pur. Lho, kok barang wangkung ya tadi? Eh, sing nawang sangar bombong duweg, deh. Eh, anake iki Batir Sendratari gitu. Batir Sendratari. Oke. Ari wijil sira Sang Hyang Indra marwatan kunang sabai. Siapa sana kau ini? Op, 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 op. Sang Hyang Indra kok cara dongkang masalah. Sing ngerti Sang Hyang Indra tuh kengken. Sang Hyang Indra tuh ganteng, bagus, mawibawa, gagah kuwi ya. Oh, gitu. Nggih. Oh, ini wijil sira Sang Hyang Indra. Misalkan anak Widyadari Pohinanika. Titiang Ratu Betara. Nggih, Betara. Betara. Nggih. Semeng Ida tangkil tekene Bapak, Bapak nyen adane Dewa ini. Tiang Elvi Sukaesih. Jauh dari Elvi Sukasih. Yen ada. Ken Sulasih. Ken Sulasih. Oh, Ken Sulasih. Adane Dewa ni. Nggih. Jegeg Dewa ni. Nak mula. Cuk. Pangbo. Mana, mana? Dewa milu masih tangkil teken Bapak, Bapak nyen adane Dewa ni. Dedari ini ajak kuda. Di swarga ajak liur dari. Berarti siapa? Oke. Titiang Sukadiraba. Ah, ada itu? Sukadiraba. Supraba. Supraba. Oh, Supraba adane Dewa ni. Nggih. Jegeg masih Dewa ni. Nak mula. Ijem. Pangbo. Eh, Dewa milu masih tangkil tidak ada Dewa ini. Kok ngeliur-ngeliur nang ya dedarine. Cek protes iki serep ke malu. Aduh. Titiang Tunjung Biru. Tunjung Biru. Nggih, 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 nggih. Nah. Tunjung Biru ada déwa. Nggih. Ada dari cenik Ilu Tangkil lagi bapa. Yang Ilu Tama. Ilu Tama ada déwa né. Nggih. Jegég déwa né. Kang Bong. Nah, jadi kén Sulasih déwa. Di bengong ci. Nggih. Kén Sulasih jadi mau. Saja. Yang Ratu. Nah, jadi kén Sulasih. Nggih. Mapan bapa miragi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi. Nggih. Awinan kebus swargané. Kebus. Jadi bapa ngutus déwa ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Mengkén itu. Oke. Sini déwa. Ngiring. Jeneng Supraba bareng. Aduh. Yang ngiring. Oh, ngiring masih déwa. Nggih. Men Tunjung Biru ini. Yang ngiring. Ah, ngiring masih déwa. Sini Ilu Tama. Ngiring. Oh, ngiring masih déwa. Nah, sini Ilu Tama ya. Oke. Nggih. Aduh. Nah, sini Ilu Tama déwa. Nggih. Apa né déwa juga lari paling cenik ke? Nggih. Do déwa jojo. Pang sing makutang déwa juga cepat tuh. Oke. Nah, sini kén Sulasih. Masih payu mai, masih. Nggih. Mapan makejang adéné déwané bareng komo kamilu mercapada. Nggih. Déwa nyimpin adéné déwané makejang. Yang mimpin adik-adik yang. Nah. Oke. Itu masih Supraba. Tuh lén-lén déwa nyi. Nggih. Bareng nyi mau déwa nyi kén Sulasih. Nyanggra adéné déwa nyi punya mercapada. Nggih. Sini Supraba mula sini déwa biru. Masih kén Sulasih dulu. Sini Supraba. Dong sini nama. Dari punya déwa. Sini Supraba. Masih Supraba. Wah, wau sama. Sang Hyang Narada prapta. Nyén teka? Sang Hyang Narada. Pangko. Iya. Adi depan. Nyén orang tadi gitu. Aduh, cai nyerep malu, masa Betara nyerep? Aduh. Kok liu nyemak bae. Ari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Sehingga, sehingga, sehingga. Wéh, adi kéto Sang Hyang Narada. Sang Hyang Narada to nyén? Aduh, Sang Hyang Narada to Bhagawanta di Siwaloka. Mak? Nak lingsir to. Nak lingsir? Oh, ini model raos doang. Oke. Lingsir. Nah, cara nak tua. Oh. Carané kan banyak cara nak tua munyi ini. Oh, nawang séla kebus. Ada lebang? Tuh, Bu. Kéngkén cara naar séla kebus. Mak kudus. Ada séla kebus. Coba. Oh. Wah, hop. Kebus. Ada kenapa? Kebus. Apa? Séla. Iya. Saya mesti saya. Mesti séla. Aduh. Cara, cara. Séla sing mana? Sing isi. Ah, itu ya, apa? Wah, ini wijil sira Hyang Narada. Wah. Sing misi séla. Sira Hyang Narada Prabu. Hadiang barang yang itu enak warahaken. Aduh, Sang Narada. Titiang miragi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi ngawéné kebus swarga. Tiang sampun ngutus wonten ing widodari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Mani Ratu sampun napi? Wah, yang semangka enak. Di semangka. Apa? Yén samangkana, yén samangkana satinut sira Hyang Narada. Setuju, sira Ratu? Setuju, Hyang Narada. Nah, jeneng kén Sulasih. Jeneng kén Sulasih. Ci ngerti kén Sulasih, ngerti? Langsung, oh, tai black. Titiang Ratu. Jeneng kén Sulasih? Nggih. Mapan Sang Hyang Narada suba satinut? Satinut. Dina jani sali déwa majalan ke muka, coba. Oke. Itu masih seberapa? Lén-lén itu langsung majalan jadi ke mercapada. Nggih. Masih Tunjung Biru. Violas. Cang dedari. Bangkon asboy. Ada dedari selem kéné. Ci dadi dedari sing dadi nglawan-nglawan Sang Hyang Indra nah. Sing dadi nglawan. Macem-macem. Pas tu cang sih. Oi. Gamelané menang mandan nggih. Siap kén pang melincir ping 300. Bangkon asboy. Hari Wijil. Cek ci pas tu cang masjid. Sang Hyang Indra ngarwakenin swarga loka. Tumben ada Sang Hyang Indra cara bencong. Oke, Ci. Pas tu cang masjid. Duh, anakku widodari tumben ni déwa ajak 300. Wah. Enggak liu sajan. Bapakné bebek kalangé. Nyén adan i déwa né? Aduh, sugra Ratu, singgih Betara. Titiang Kén Sulasih, Ratu. Kén Sulasih. Inggih, patut. Ané ditu nyén adan i déwa né? Sané ané di bucu. Oh, sané ring pojok punika, Ratu. Sugra Ratu singgih Betara, nika wantah adin titiang, Ratu. Supraba wastanipun, adik tiang nomor dua. Nyén adan? Supraba, Ratu singgih Betara. Supraba? Inggih, patut. Adik, ah? Inggih. Déwa, kok sing kema? Sugra Ratu, singgih Betara. Titiang nénten purun ungkul-ungkul ring ajeng singgih Betara. Titiang takut kapastudu. Saja. Nah, nah, nah. Meni ané dini nyén adan i déwa né? Nika taler adin titiang, Ratu, adik tiang nomor telu ipun. Ni Nyoman Tunjung Biru, Ratu. Kalih Nyoman? Inggih, patut, Ratu. Adik, oh. Inggih. Ini paling cenik nyén adané? Nika adik tiang nomor empat, Tu. I Ketut Nilotama, Tu. Ini adané Kentut Nilotama. Ah, adik Kentut. Jelek boné ini tu. Ten wénten ipun ngentut, Tu. Sing entut. Ten. Ngentut. Berarti yang, oh. Iya. Ajan jelek boné. Jorok Betara. Pang kok pas tu cang aja. Ini nih. Inggih punapi, Ratu? Mapan manira Hyang Indra mireng Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Sané mangkin I Ratu ngutus titiang sareng adin-adin titiang. Mangda tedun mrika ka mercapada, moto tapan Ida Sang Arjuna, ya sapunika. Pas. Inggih, patut, Ratu. Kok tawang nih? Inggih, titiang malunan dadi Betara. Aduh. Sing mana apa sing? Meni déwa ngiring kema? Titiang ngiring, titiang ngiring. Supraba milu nih. Yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang uga 300 ipun ngiring, Ratu. Titiang tanggung jawab sapunika. Déwa tanggung jawab. Inggih, patut, Ratu. Kéné nih. Ibu punapi, Ratu? Tuni dedari abé kema, bé mai, bé mai. I déwa kok ngoyong kén ditu. Titiang nénten purun, Ratu, ungkul-ungkul ring ajeng Betara. Titiang takut kapastudu. Tuh, nggih petang. Yang apa, sing mang? Wari wau mangkana dateng sira Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu. Sang Hyang Narada, cara naris elok kebus. Ampura, Ratu, Déwa Betara. Ida Sang Hyang Narada nak wau sampun nelpon titiang. Sang Hyang Narada pun ngelah HP. Yé, sampun, Tu. Misi selo kebus nah, ingat dong. Inggih, nika Ida sampun wau nelpon titiang. Ida nénten prasida rauh kok jam ngéné mangkin sapunika. Waduh, Sang Hyang Narada sibuk. Nénten, Ida Sang Hyang Narada sungkan, Ratu. Sungkan. Ih, sungkan mencret. Aduh, tuh. Tumben ada Betara gelem. Mencret. Inggih patut. Yan mangkana Sang Hyang Indra mamut meli entrostok malu. Iya. Woi. Dija ada Sang Hyang Indra meli entrostok, memang di Siwalaga ada apotek. Daripada ci Sang Hyang Rado ngelah HP orang ci tong ngaé-ngaé gén lah. Ya udah gitu, mewah kayak sing tertarik, kayak gedé, ada do jadi wo gén. Men? Timpal alih, alih liunan. Alih timpal? Alih timpal, alih penguruk itu. Ngalih penguruk, ngalih penari, dedari, Sang Hyang Indra, Sang Hyang Siwa. Nah. Ci tetep dadi céléng lah. Nah, pokoknya penting lengkap. Ayo, alih timpal. Nah.